السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masya Allah. Tiang kira jamaah tadi pada ngantuk. Ternyata semangatnya luar biasa. Dari mana tiang tahu? Dari jawaban salamnya yang semangatnya luar biasa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama tiang hormati dan muliakan, para asatidz, ustadzat, sesepuh agama, sesepuh masyarakat yang sempat hadir pada sore hari ini, para hadirin wal hadirat, jamaah pengajian Nuzulul Quran. Oh, pengajian bilang jelo niki. Oh, tiang kira Nuzulul Quran. Oh, berarti, oh, ada pengajian tiap hari. Oh, alhamdulillah. Oh, berarti ya semangat gati ngaji dengan niki. Bilang jelo. Sanggup lungguh ngaji bilang jelo. Ya Allah. Iya, wah niki jamaah saq kesebutan di dalam hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من أدرك رمضان ولم يغفر عليه فأبعده الله." Barang siapa yang menjumpai bulan Ramadan tetapi dia tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, oh, berarti dengan niki rugi. Rugi. Dengan saq mbe ndeq teampunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan saq enggak lalo teporoq leq bulan Ramadan. Tidem. Apalah? Mancing. Enggak lalo teporoq. Kan araq hadisne Tuan Guru, "نوم الصائم عبادة." Tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah. Iya, jadi ibadah puasa. Tidak, tidak. Lemaq di akhirat enggak lalo tulis tu. Side enggak lalo ibadah belaiq leq bulan Ramadan, tidem. Jelo kedue, tidem. Ketelu, tidem. Iye doang leman jelo pertame sampe jelo terakhir, tidem-tidem kanyan jari pahale. Sengaq araq hadis ni, "نوم الصائم عبادة." Tidurnya orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Pertama-tama, para jamaah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada sore hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih ngicanin tiang pelungguh kesehatan, nggih. Pada sore hari ini tiang pelungguh masih teicanin kesehatan, kesempatan, terutama tiang pelungguh masih dijadikan orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh diberikan nikmat iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, para jamaah, luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Kenapa? Innallaha yu'tid dunya ila man yuhibbu wa ila man la yuhibbu. Wa la yu'til iman illa man yuhibbu. Apa maksudnya, para jamaah? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dunia itu kepada siapa saja. Kepada orang yang Allah cintai dan juga kepada orang yang Allah tidak cintai. Saq aran dunia niki ya, para jamaah, selapuq mauq nggih. Semua dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kafir mauq mangan nginem apa ndeq? Mauq. Dikasih dia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki. Dengan saq ndeq nyembah Allah, dikasih rezeki. Ya, dunia. Siapa pun boleh menikmati dunia ini. Orang kafir, orang ndak kafir, orang beriman, orang ndak beriman, hatta binatang pun sekalian, sekalipun dikasih dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq para jamaah, wala yu'til iman illa man yuhibbu. Ndeq tebeng tiang pelungguh iman itu kecuali tiang pelungguh dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa, para jamaah? Tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai tiang pelungguh. Tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang kepada tiang pelungguh. Tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha kepada tiang pelungguh. Tandanya Allah menjadikan tiang pelungguh menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah. Beriman pelungguh? Alhamdulillah. Ya, tanda tiang pelungguh dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang yang tidak diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tanda dengan ndeq teridhain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tanda dengan dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tanda tidak diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki para jamaah. Jadi nikmat iman niki para jamaah, nggih, nikmat yang sangat luar biasa nggih. Ya tanda tiang pelungguh dicintai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah. Bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah li ahlil badri ya Allah. Mudah-mudahan para jamaah, dengan salawat yang tiang pelungguh haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai penyebab, sebagai wasilah tiang pelungguh bisa mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat yang tiang pelungguh haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebabkan tiang pelungguh lemaq di akhirat tiang pelungguh bau bedait kanca Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenal pelungguh niki Rasulullah? Kenal pelungguh? Kenal? Emang be leman kenal. Hah? Be leman kenal Rasulullah. Bedait ndeq pelungguh wah. Tiang endah ndeq wah. Bedait. Tiang pelungguh niki ndak pernah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tiang pelungguh cinta kepada Rasulullah. Cinta apa ndeq? Cinta apa ndeq? Ternyata araq cinta niki meskipun tanpa berjumpa, tapi bisa kita saling mencintai. Kok bisa? Be leman kenal Rasulullah, bedait ndeq dua, tapi kita beriman kepada beliau, mencintai beliau. Ini makhluk-makhluk seperti ini langka, ini makhluk langka. Laeq sopoq sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para jamaah, pernah duduk bersama para sahabat. Sopoq sahabat bertanya kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, hal ahadun khairun minna?" "Eh Rasulullah," kata sahabat niki, "araq apa ndeq dengan saq lebih baik dari kami niki?" Ya bahasa sahabat, "Aslamna ma'aka wa jahadna ma'aka." Ya Rasulullah, kami ini Islamnya bersama engkau, berjihad, berperang, membela agama Allah bersama engkau, ya Rasulullah. Masih araq dengan saq lebih baik leman tiang, leman kami-kami, ya Rasulullah? Iya bahasa sahabat. Masih araq jaq dengan lebih baik dari kami niki, ya Rasulullah? Kan kami ini Islamnya bersama pelungguh, ya Rasulullah. Jihad, berperang, membela agama Allah bersama pelungguh, ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Enggih araq. Araq manusia saq lebih baik leman pelungguh-pelungguh semua, kata Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qaumun min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni." Nanti ada umat-umat, kaum-kaum setelah kalian, di mana mereka beriman kepadaku, padahal mereka tidak pernah melihat aku. Sai niki? Hah? Sai niki? Saq ndeq uwah serioq Baginda Nabi Besar Muhammad laguq beriman. Sai niki? Tiang pelungguh niki. Tiang pelungguh tidak pernah sama sekali. Bahkan di dalam mimpi ndeq tuah engat, ndeq tuah serioq, ndak pernah berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi tiang pelungguh cinta kepada Rasul. Tiang pelungguh beriman kepada Rasulullah. Niki sudah manusia-manusia yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Qaumun min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni." Iya manusia saq terbaik niki, wahai sahabat, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sebelum pelungguh lahir sudah disebut oleh Rasulullah. Ya, "Qaumun min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni." Dengan-dengan saq ndeq uwah serioq tiang, basen Rasulullah, laguq beriman ya jok tiang. Ya basen Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dekaq menu araq tiang pelungguh uwah serioq Rasulullah? Araq. Laguq menu jadi tercinta. Biasanya cinta itu dari mata turun ke hati. Lamun cinta tiang pelungguh leman leq Rasulullah, ya dari mana? Hah? Dari khayalan turun ke hati. Hah? Dari mana? Niki jaq dari hati ke hati. Ya, bahasa Ustaz. Biasanya cinta niki dari mata turun hati. Ini jaq cinta yang tidak bisa kita bahas niki jaq. Lebih jaga leman dateng cinta niki jaq. Ya. Dari Allah turun ke hati. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjadikan tiang pelungguh menjadi orang-orang beriman kepada Allah, mustahil pelungguh cinta kepada Rasulullah. Mustahil pelungguh cinta kepada Rasulullah kalau pelungguh tidak dijadikan menjadi orang beriman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini cinta dari Allah turun ke hati. Ndeq dari mata turun ke hati. Ndeq. Apalagi dari telinga turun ke hati. Tapi dari Allah turun ke hati. Para jamaah rahimakumullah, lamun tiang pelungguh bahas Rasulullah niki, ya Allah, ndeq cukup sedina semalem. Bahkan seminggu ndeq cukup waktu untuk membahas keindahan, keistimewaan daripada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq aran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, para jamaah, dijelaskan di dalam hadis, "Akmalun nasi khalqan wa khuluqan." Manusia saq paling bagus akhlaknya, manusia saq paling sempurna penciptaannya. Manusia saq paling sempurna akhlaknya, manusia saq paling sempurna penciptaannya. Akhlak sempurna, bentuk tubuh endah, penciptaannya juga sempurna. Pantes beliau menjadi uswatun hasanah, sebagai contoh bagi tiang pelungguh. Wajar. Kenapa? Karena Rasulullah manusia, makhluk yang paling sempurna, baik dari segi akhlak ataupun dari segi penciptaan. Lamun tiang pelungguh, jaq mohon maaf, apalagi tiang niki belum pantas sebagai contoh. Kembeq? Masih girang teiur batur. Masih girang teiur batur. Sai bae mele turut endah. Mun kelas-kelas maraq tiang saq ngeni jaq masih banyak kekurangan, para jamaah, nggih. Masih banyak kekurangan. Ruan muan, doang meni keruan, sai mele turut. Sai mele turut. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaq akmalun nas, manusia paling sempurna. Sehingga salah seorang sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kesempurnaannya Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa kata sahabat menyanjung Rasulullah? "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya." Ya Allah. Sampun belum dengar niki? Sampun? "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Ya Rasulullah, pelungguh diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mubarra'an min kulli aibin. Ndeqne araq bae kurang-kurang pelungguh sekediq-kediq. Ndeqne araq, sempurna pelungguh diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne araq, ndeqne maraq tiang pelungguh. Ruan muan tesaq pirengan bae sekediq. Araq saq telinge beleq setuwe, puting setuwe. Araq saq belo, belo lalo. Araq saq konteq, konteq lalo. Araq saq bulun, keriting, keriting lalo. Araq saq lurus, lurus. Araq doang tao te kurang, mun tiang pelungguh jaq. Ada saja celah kita, ya, aib kita. Tapi kalau Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarra'an min kulli aibin. Ndeqne araq bae saq aran aib-aib, kekurangan-kekurangan pada diri Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya. Seolah-olah pelungguh, ya Rasulullah, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang pelungguh pesen, sebagaimana yang pelungguh inginkan. Kenapa? Saking sempurnanya Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden laeq, para jamaah. Mun pelungguh mesen niki, nggih, sebelum telahir, sebelum tiang pelungguh dilahirkan, diciptakan oleh Allah, dikasih kesempatan misalnya oleh Allah. "Eh, side berembe ruan muan lemaq ciptaan?" Apa mele de? Pasti saq inges. Mun bau jaq, ya Allah, saq putih mones. Mun bau jaq dendeq saq tain tiang endah saq bau puteq-puteq, ya Rasulullah. Nggih, lamun bau mesem. Tapi kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam jaq, kesempurnaan beliau niki, para jamaah, seolah-olah beliau diciptakan sebagaimana yang beliau pesen, sebagaimana yang beliau inginkan. Wa ajmalu minka lam tara qattu ain, wa akmalu minka lam talidin nisa. Yang lebih indah dari pelungguh itu, ya Rasulullah, yang lebih gagah dari pelungguh itu, ya Rasulullah, yang lebih ganteng dari pelungguh itu, ya Rasulullah, belum pernah dilihat oleh mata. Saq lebih ganteng leman Rasulullah niki, para jamaah, belum pernah dilihat oleh mata. Mesaq Rasulullah saq paling ganteng. Mesaq Rasulullah saq paling gagah. Saq lebih gagah dari Rasulullah niki, para jamaah, belum pernah dilihat oleh mata. Wa akmalu minka lam talidin nisa. Saq lebih sempurna dari pelungguh, ya Rasulullah, belum pernah dilahirkan oleh seorang wanita. Enggak laloq sekeq dengan nina saq wah, nggih, lahiran manusia saq paling sempurna. Sai niki? Siti Khadijah. Siti Aminah. Enggak di atas muka bumi ini yang melahirkan manusia yang paling gagah, saq paling solah, saq paling soleh. Yang selain daripada Siti Aminah, belum ada wanita yang melahirkan manusia yang lebih ganteng, yang lebih gagah daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ini kurang pengajian Ramadan payun ya. Sehingga para ulama ada yang membuat, yang mengumpulkan 10 keistimewaan, keindahan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya, para jamaah, banyak sekali keistimewaan, kelebihan, keutamaan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ulama mengumpulkan hanya 10 saja. Apa kata ulama? Di antara keistimewaan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abadan, wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani. Seumur hidup baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau belum pernah yang namanya mimpi bajang. Apa mimpi bajang? Eh? Mimpi bajang, mimpi basah. Mun tiang pelungguh berembe? Sampun pelungguh? Sampun. Pelungguh sampun. Sampun tiang bae. Bilang malem malah. Lain kenyakan pelungguh bajang, bilang malem mimpi basah. Tapi kalau baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah yang namanya mimpi basah. Ngerti jaq laguq pelungguh mimpi basah? Mimpi menu ah aneh. Menu ah, mimpi saq menu dengan jojoq sawit. Mimpi jojoq sawit, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah yang namanya mimpi basah. Mimpi basah. Kemudian kata ulama, lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abadan wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para jamaah, ya, tidak pernah yang namanya nguang. Apa bahasan pelungguh nguang? Nguang. Mun tiang pelungguh jaq silaq. Sampun pelungguh nguang? Hah? Pira kali sejelo? Ya Allah. Rasulullah jaq ndak pernah beliau yang namanya nguang niki. Ndak pernah. Ndeq maraq tiang pelungguh. Ndeqman mulai pengajian, ho, leman muri. Sikat ndeq nuah. Semendak-mendak, ah. Semendak-mendak, ha. Niki beda pelungguh, tiang pelungguh dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah seumur seumur hidup beliau, dari sejak beliau dilahirkan sampai beliau diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah yang namanya ngoang. Ndeq maraq tiang pelungguh, ndeqman mulai ngaji wah ngoang. Tiang doang ndeqman dateng, wah pira kali tiang ngoang. Araq jaga 10 kali tiang ngoang. Ndeqman dateng leq majelis pengajian niki, wah mulai ngoang. Beda tiang pelungguh dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, luar biasa Nabi tiang pelungguh niki. Nabi yang luar biasa, Nabi yang hebat, Nabi yang sempurna, sampai ngoam saja tidak pernah. Kalau bukan manusia pilihan, ndeq mungkin. Ndeq mungkin. Di antara juga keistimewaan, kelebihan, mukjizat daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata para ulama, "منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن." Beliau, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau berjumpa, bertemu dengan binatang liar, binatang itu tunduk dia di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndeq lalo pelai. Ndeq maraq pelungguh. Bedait kanca kecial doang ane. Bedait kanca kolo gayane silaq. Kira-kira berembe? Lalun kelep, nggih. Ya, pergi dia, lari dia. Kenapa? Tahu dia. Kalau dekat dengan tiang pelungguh, ya pasti ditangkap nanti. Pasti akan dimasukkan ke dalam kurungan. Tapi kalau berjumpa dengan Rasulullah, seliar-liarnya binatang, kalau sudah berjumpa dengan Rasulullah, jinak dia. Tidak lari dia. Kenapa? Yakin dia. Tahu dia binatang-binatang itu, kalau dekat dengan Rasulullah pasti aman. Kalau dekat dengan Rasulullah pasti tidak ada yang berani mengganggu. Binatang saja tahu siapa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن," kata beliau. Di antara juga keistimewaan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau seumur-umur hidup beliau belum pernah dihinggapi oleh seekor lalat pun. Coba. Rasulullah, dari sejak beliau dilahirkan sampai beliau diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, belum pernah beliau dihinggapi oleh lalat. Mun tiang pelungguh berembe? Araq. Araq kira-kira dengan saq ndeq wah tecontohin isiq kelikit? Hah? Araq. Mun araq jaq luar biasa wah niki. Karomah sudah. Saq aran kelikit niki, para jamaah. Ndeqn tao aran tuan guru saq aran kelikit. Ndeqn tao aran tuan guru. En tuan guru ke, ndeqn tuan guru ke, en tuan guru ke, selapuq siq nyontoqin saq aran kelikit niki. Baruq saq nyontoq leq tain bebalu. Wah, nyontoq leq to, nyontoq leq imamah tuan guru to. Padahal baruq engkah nyontoq leq tai. Leq tain manuk, leq tain bebalu, leq tain dedare. Engkah nyontoq to leq lai leq imamah tuan guru to nyontoq. Ya Allah, ya, binatang saq kurang ajar aran kelikit niki. Ndeqn tao dengan beimamah, ndeqn tao dengan bejubah, ndeqn tao dengan hafiz Quran, semua dihinggapi oleh lalat niki. Ndeqn tao aran presiden endah. Dakaq jaq presiden, jaq dakaq jaq gubernur, pernah saja dihinggapi oleh lalat. Ndeq saq maraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau jaq tidak pernah sekalipun dihinggapi oleh lalat, ya Allah. Berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang istimewa, luar biasa istimewa. Kembeq tiang pelungguh dihinggapi oleh lalat? Kenapa Rasulullah tidak pernah dihinggapi oleh lalat? Karena pada diri Rasulullah, pada tubuh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeqn araq aran kotoran. Nggih, tidak ada kotoran pada tubuh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeqn araq tai irung, Ndeq naraq tain kelelek. Ndeq maraq tiang pelungguh. Eh, sen demen kelikit niki jaq. Kemben, mambu. Eh, ambu kelelek, apalagi saq baruq oleq neman bangket. Eh, ruan ambu kelelek. Ruan ambun semenu, ambun semeni. Tai kelelek, ndeqman tai saq lain-lain masih. Iya pun demen laloq kelikit nyontoq leq tiang pelungguh. Banyak kotoran di tubuh kita ini. Tekaq ngeno paran diri gagah doang, batur-batur separuh. Aku paling gagah, aku paling solah, aku paling kaya. Dakaq jang kaya, dakaq jang solah, dakaq jang gagah. Nu kelikit-kelikit baruq sangkah nyontoq leq tai dedare aja tu nyontoq leq bibir. Tapi beda dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau beliau jaq tidak pernah dihinggapi oleh yang namanya lalat. Ya Allah, luar biasa Nabi tiang pelungguh. Di antara juga kata ulama keistimewaan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat, wa la yura, wa la yara, wa la yura ithru baulin minhu fi alani." Ya Allah. Hatinya Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sedetik pun lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala, meskipun mata beliau itu sudah tertidur. Mata beliau tertidur, tapi hati beliau selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun tiang pelungguh berembe? Eh? Tiang pelungguh niki silaq. Dendeq saq kenyakan saq ngaji, kenyakan saq sembahyang bae silaq. Kenyakan saq sembahyang, dendeq kenyakan saq tidem. Kenyakan saq sembahyang doang, hati tiang pelungguh, woi, macem lain. Apalagi saq kenyakan puasa, napa bae, pinaq kolak bareh. Allahu Akbar. Apa jadi bukan bareh? Beta kelambi lebaran bareh. Beta kutang lebaran. Eh, macem tiang pelungguh pikirkan. Padahal kenyakan saq sembahyang. Berembe lamun di luar sembahyang? Hah? Kenyakan saq sembahyang doang menu angkun tiang pelungguh, apalagi di luar sembahyang. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan kenyakan saq sembahyang, kenyakan saq tidem doang masih berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Di antara juga kata ulama keistimewaan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yara zillahu fis syamsi dzu fatanin wa la yura ithru baulin minhu fi alani." Kalau beliau, nggih, kencing, berak, begitu kencing berak beliau sampai di bumi, langsung hilang. Tidak ada bekasnya sedikit pun. Ya Allah, berembe kemai. Diperebutkan oleh makhluk-makhluk yang ada di bumi. Air kencingnya Rasulullah, beraknya Rasulullah. Begitu nyentuh di bumi, langsung hilang. Amun tiang pelungguh berembe? Ndeq semel bahas. Ndeq semel bahas amun tiang pelungguh aja. Ya. Kenapa kok bisa hilang begitu nyentuh dengan bumi? Teperebotan siq makhluk-makhluk yang ada di bumi, diperebutkan. Saking maiq, saking sengeh. Amun pelungguh berembe? Sengeh kira-kira sugul. Sengeh. Ya Allah, apalagi ya kenyakan saq nyerot. Kenyakan saq berot. Ya Allah, sai mele ambun, sai mele keloran, sai mele kaken. Tapi beda dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kencing beliau, berak beliau begitu nyentuh dengan tanah langsung hilang. Ini beda tiang pelungguh dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh bedanya, para jamaah. Nggih. Jauh bedanya, para jamaah, nggih. Kita ndak bisa, ya, sama dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kita tidak bisa, ya, menyamai, ya. Dan ndak mungkin sama kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik dari segi ibadah, baik dari segi ini, dari segala arah pun kita tidak mungkin sama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana saq teturut, ya. Mana-mana saq teturut apa saq teperentahang isiq Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana. Aku goyong mele turut Rasulullah. Nggih, mangkin doang 10 terakhir bulan Ramadan silaq bae. Mbe lueqan, isin peken kance isin masjid? Hah? Mbe lueqan? Ye, wah ruan tite jaq. Ya, pun sulit laloq tiang pelungguh mauq saq aran Lailatul Qadar niki. Lailatul Qadar niki ditaruh oleh Allah Subhanahu wa taala fil asyril bawaqi atau fil asyril awakhir min Ramadan, pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Kembeq 10 terakhir leq bulan Ramadan, kembeq ndeq pertama bae? Ya tau semangat masalah leq pertama niki nggih. 10 pertama niki ya tau semangat beribadah. Hari pertama, kedua, sampai seminggu masih full masjid. Ndeq araq dengan masih ngotok-ngotok leq luar masjid, masih semangat beribadah. Laguq Allah Subhanahu wa taala merahasiakan Lailatul Qadar itu pada 10 terakhir bulan Ramadan. Kembeq? Ye tau. Ye tau deh lemes ibadah. Ye, kenyakan saq males-males lah nih. Kenyakan saq dengan pikiran kelambi Idul Fitri. Kenyakan saq pete kelambi Lebaran niki. 10 terakhir niki silaq bae. Ih, macem lain pegelinen. Be taun bagus-bagus gamis. Be taun bagus-bagus sandal. Ye tau kita, ya, apa namanya, sudah menurun di sana orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iltamisu." Ya. Carilah Lailatul Qadar itu pada 10 terakhir di bulan Ramadan. Ndeq saq laguq 10 terakhir doang tau terawih. Amun pertama jaq ndeq, salah juga. Salah. Lamun tuah rajin 10 pertama, 10 kedua, insya Allah 10 terakhir juga rajin. Murah para jamaah mauq Lailatul Qadar niki. Intin pelungguh tetep terawih bae tiap malem mauq doah, mbe lain lari. Mbe lain pelai no Lailatul Qadar. Hah? Ndeq naraq lain pelai Lailatul Qadar niki. Intin tiang pelungguh tetep ibadah leman malem pertama sampai malem terakhir, mauq pelungguh. Ndeq dulaq peten. Yang penting pelungguh ibadah ne jaq ndeq. Sin intip-intip ni tanggal 24. Oh, ndeq iya. Kenapa? Lemaq malem ganjil terawih. Ni tanggal 26, ndeq, lemaq malem tanggal 20. Ndeq mele mauq saq maraq meni jaq. Nggih, ndeq temele. Para jamaah hadirin rahimakumullah. Mangkin niki masih tiang pelungguh, nggih, masih bahas Rasulullah doang wah kepilu niki. Setengah jam. Nggih. Man bahas bulan Ramadan niki lupaq. Ampure, Ustaz, nggih. Ya, saq bahas bulan Ramadan saq paling bagus, nggih. Bulan Ramadan niki. Para hadirin wal hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Nggih, tiang pelungguh mangkin masih berada di 10 terakhir bulan Ramadan. Bulan Ramadan niki, para jamaah, ye saq aran bulan saq paling mulie. Ye saq aran datun bulan. Ye saq aran rajan bulan. Ye saq aran imam bulan. Ye saq aran apa endah? Presidennya bulan. Di antara bulan yang 12 niki, para jamaah, nggih, yang jadi presidennya, saq jari datu dahaknya adalah bulan Ramadan. Kembeq bulan Ramadan niki bulan yang paling mulia, dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai datun bulan. Kembeq? Kembeq? Karena di bulan Ramadan itu adalah bulan diturunkannya Al-Qur'anul Itu yang menyebabkan bulan Ramadan ini sebagai bulan Sayyidus Syuhur, bulan dadun bulan. Karena pada bulan Ramadan inilah bulan diturunkannya Al-Quranul Karim. Para jamaah, semua yang berhubungan dengan Al-Quran ini akan menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tiang pelungguh pikirkan, silaq tiang pelungguh inden. Semua yang berhubungan dengan Al-Quran pasti akan menjadi mulia. Tedun. Percaya. Silakan. Al-Quran turun di bulan Ramadan. Asbaha Ramadan sayyidasy syuhur. Begitu Al-Quran turun di bulan Ramadan, maka menjadilah Ramadan ini adalah datu bulan. Begitu Al-Quran ini turun pada bulan Ramadan, maka menjadilah bulan Ramadan ini datun bulan. Jadi Ramadan ini mulia karena diturunkannya Al-Quranul Karim. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diberikan Al-Quranul Karim, beliau datun, datun apa? Datun Nabi dan Rasul. Coba. Ya Allah, luar biasa. Semua yang berhubungan dengan Al-Quran ini adalah hal-hal yang luar biasa, hal-hal yang mulia. Saking mulianya Al-Quran ini diturunkan kepada, ya, tempat-tempat yang mulia. Bulannya mulia. Nabinya paling mulia. Malamnya juga paling mulia. Coba. Malam turunnya saja Al-Quran ini, para jamaah, ndak sembarang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Quran ini, tapi dipilih malamnya, yaitu malam, malam apa? Malam Lailatul Qadar. Ye tao entun Al-Quran. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Apa kenan malam Lailatul Qadar lagi? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Jadi Lailatul Qadar itu lebih bagus daripada 1000 bulan. Alfi syahrin, khairun min alfi syahrin. Ya Allah. Bulannya diturunkan Al-Quran adalah bulan yang mulia. Nabi tempat diturunkan Al-Quran adalah datun Nabi. Malam diturunkannya Al-Quran adalah datun malam. Apa endah? Tempat, negeri, bumi diturunkannya Al-Quran adalah datun bumi. Mbe entun Al-Quran? Hah? Mbe entun pertama kali? Mekah apa leq te? Mekah apa Madinah? Madinah mana? Leq Mekah tao entun Al-Quran. Ya aran Mekah niki adalah bumi yang paling bagus, bumi yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ye tao entun Al-Quran. Ye tao entun Al-Quran Karim. Sehingga Mekah ini menjadi bumi yang paling mulia. Sampai-sampai mulianya bumi Mekah ini, para jamaah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam begitu hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah, apa basan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? "Ya Makkah, anta khairu ardillah wa ahabbu ardillahi ilallah. Laula ukhrijtu minki ma kharajtu minki." Eh kota Mekah, eh tanaq Mekah, eh bumi Mekah, engkau adalah bumi yang paling bagus di antara bumi-bumi yang lain. Dan engkau adalah bumi yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laula ukhrijtu minki ma kharajtu minki. Andai saja aku tidak diusir, tidak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keluar darimu, niscaya aku tidak akan keluar darimu, wahai kota Mekah. Ya Allah. Jadi semua yang berhubungan dengan Al-Quran ini akan menjadi mulia. Tiang pelungguh endah, para jamaah, kalau selalu menjalin hubungan dengan Al-Quran, maka pelungguh akan menjadi makhluk yang mulia. "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Manakala pelungguh belajar Al-Quran, belajar membaca Al-Quran, belajar Al-Quran, yang berhubungan dengan Al-Quran, maka pelungguh akan menjadi manusia yang mulia. Sesuai dengan hadis Rasulullah, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian, kata Rasulullah, kalian yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Artinya, para penuntut ilmu yang terbaik itu adalah mereka yang menuntut ilmu tentang Al-Quran. Dan guru yang terbaik itu adalah guru yang mengajarkan Al-Quran. Jadi, apapun yang berhubungan dengan Al-Quranul Karim pasti akan menjadi mulia. Tiang pelungguh taun baca Quran? Insya Allah. Pire kali baca Quran sejelo laguq? Pire kali baca Quran sejelo? Silaq. Mana-mana saq tiang pelungguh baca Al-Quran. Mungkin ndeq tao, wah, tiang pelungguh jaq untuk mengkaji hukum-hukum di dalam Al-Quran. Sengaq wah kuat, dah lingsir, nggih. Mana-mana saq tegirang, teseneng baca Al-Quran. Sejelo sejuz, dua jelo dua juz, 30 jelo satu bungkul jari, kan? 30 juz. Sejelo sejuz, sejelo semalem sejuz. Dua jelo dua juz sampai satu bulan satu bungkul atau 30 juz. Dendeq dah males-males baca Al-Quran niki. Lamun pelungguh ingin menjadi orang yang mulia, tiang pelungguh orang yang beriman harus dekat dengan Al-Quran, harus menjalin hubungan baik dengan Al-Quranul Karim. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sopoq hadis, apa basan beliau? "Matsalul mu'mini alladzi yaqra'ul Qur'an kamatsalil utrujjah." Perumpamaan dengan-dengan saq beriman, saq girang, saq demen baca Al-Quran. Perumpamaan seperti buah utrujjah. Kenal dah buah utrujjah? Araq buah saq maraq ruan semangge, semangge, jeruk laguq beleq. Beleq apa aran? Jeruti, jeruti aran nggih. Jeruk laguq beleq. Beleq. Jeruti nggih. Jeruti apa jerupi? Jeruti. Iye wah perumpamaan dengan-dengan saq beriman, saq girang baca Al-Quran. Kok bisa diperumpamakan seperti itu? Apa kelebihannya buah utrujjah ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun." Sengeh dait manis. Iye wah perumpamaan dengan beriman saq girang baca Al-Quran. "Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun." Sengeh dait manis. Embin sengeh, embin manis. Iye perumpamaan dengan mukmin yang senang membaca Al-Quran. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperumpamakan orang-orang beriman yang tidak senang membaca Al-Quran. Apa basan beliau? "Matsalul mu'mini alladzi la yaqra'ul Qur'an kamatsalit tamrah." Perumpamaan dengan-dengan saq beriman laguq ndeqn girang, ndeqn demen, ndeqn uwah baca Al-Quran seperti buah kurma. Taoq buah kurma? Sampun pelungguh keloran? Iye, wah, dengan-dengan saq dengan beriman, ngaku beriman, laguq ndeqn girang baca Quran, maraq entan buaq kurma. Apa kenan buaq kurma? "La riha laha wa ta'muha thayyibun." Manis jaq saq aran buaq kurma ni, laguq ndeqn bedoe sengeh. Sengeh meno buaq kurma. Ruan doang jari dengan beriman, laguq ndaraq syiar. Ndak ada syiarnya, ndak ada tandanya sebagai orang beriman. Karena dia tidak pernah membaca Al-Quran. Ruan doang jari beriman. Side Islam, Islam. Side beriman, beriman. Wah baca Quran, aneh ndeq tao ngaji. Ruan doang beriman, ruan doang Islam, tapi tidak pernah membaca Al-Quran. Iye wah perumpamaan dengan-dengan saq beriman laguq ndeqn girang baca Al-Quran. Kira-kira berembe taoq niki? Saq buah jerutiq atau buah kurma? Hah? Lamun pelungguh jaq mbe taoq pelungguh mele? Buah jerutiq. Lamun buah jerutiq jaq mbin sengeh, mbin manis. Laguq lamun buah kurma jaq manis doang, laguq ndeq sengeh. Lamun pemilih mbe kira-kira? Hah? Buah jerutiq mbin sengeh, mbin manis. Kurma jaq ntara sengeh. Ndak ada syiarnya. Itulah perumpamaan orang-orang beriman yang tidak senang membaca Al-Quranul Karim. Kemudian baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan orang munafik yang senang baca Quran. Mbin munafik, mbin seneng baca Quran. Munafik jaq laguq demen baca Quran. Baca Quran laguq bareh lamun wah kah baca Quran jaq mulain wah, apa, ya, begibah, macem pokokne. Mbe genan dengan munafik, demen baca Quran laguq ndeq nuah terapang, ya, apa namanya, ajaran-ajaran yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Matsalul munafiqi alladzi yaqra'ul Qur'an kamatsalir raihanah." Perumpamaan dengan-dengan saq beriman, saq munafik, saq demen baca Quran, saq girang baca Quran, munafik girang baca Quran, seperti buah raihanah. Mbe kenan buah raihanah? Rihuha thayyibun wa ta'muha murrun. Ye sengeh laguq pait. Ye sengeh laguq pait. Leman jauq jaq, la ilaha illallah. Oh, kesengeh. Buaq ni buaq apa mene lalap kesengeh. Bara-bara pas pelungguh keloran, la ilaha illallah. Pait maraq apa jaga. Nah, itulah perumpamaan orang munafik yang, apa namanya, senang baca Quran. Munafik senang baca Quran. Seperti buah raihanah, seperti pohon raihanah. Sengeh laguq pait. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan orang munafik tapi tidak senang baca Quran, ndak pernah baca Quran. Mbin munafik, mbin ndeq demen baca Al-Quran. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Wa matsalul munafiqi alladzi la yaqra'ul Qur'an kamatsalil hanzalah." Maraq buaq hanzalah. Mbe kenan buaq hanzalah? "La riha laha wa ta'muha murrun." Ndeq sengeh, ndeq. Mbin pait, ya Allah. Sengeh ndeq, mbin baca Quran ndeq girang, mbin munafik endah. Ya Allah. Baca Quran ndeq, mbin munafik. Ya Allah, ya wah saq paling hina manusia. Nggih, paling hina manusia, ndeq girang baca Quran, laguq munafik. Ya Allah. Para jamaah hadirin wal hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Sampun niki, Ustaz? Sampun niki, ya, penyampaian tiang nggih. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Nggih, araq doang salah nggih. Araq jaq, apalagi dalam segi bahasa niki tiang dari Suralaga. Jadi, saq aran bahasa Suralaga niki, ampure. Kadang-kadang kelolosan, semel jauq bahasa Suralaga, jok bat, ya, semel. Sengaq selapuq mangan doang tiang, ya. Tuan guru, mangan. Silaq mangan tuan guru. Ndeq araq aran bekelor. Kelelean siq dengan kena bekelor. Araq. Laguq ndeq semel kena mangan leq ti jaq. Silaq tuan guru demangan. Lamun leq to jaq mangan, wah. Sampi endah mangan, wah. Basong endah mangan. Selapuq mangan doang lamun bahasa Suralaga jaq. Nah, lamun bahasa Lombok Tengah jaq beda-beda nggih. Bekelor, terus medaran, beda-beda nih. Lamun sampi jaq apa? Mangan nggih, mangan lamun sampi. Laguq lamun de jok Suralaga jaq, dendeq de ngomeh. Mangan, noh, dekat jari tuan guru, mangan. Bareh sampi mangan endah, basong endah mangan. Memang iya base. Ndeq bani siliq dengan. Memang iya base. Jadi, lamun araq salaq nggih, tiang ampure, tiang mohon maaf. Nggih, tiang mohon maaf. Maafang nggih.